Здравствуйте, дорогие телезрители! С вами передача «Фабрика подарков» и я, ее ведущая, Рашида Буранбаева. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар! Эфирҙа «Бүләктәр фабрика» тапшырыуы. Студияла Рашида Буранбаева. Ҡәҙерле дуҫтарым, яҡындарығыҙҙы тыуған көндәре, юбилейҙары менән ҡотлап, ҡыуандырырға теләйһегеҙ икән, беҙҙең тапшырыуға килегеҙ. Беҙ һеҙҙе Ҡара диңгеҙ 10 адресы буйынса көтәбеҙ. Телефоныбыҙ 22 58 67. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Стәрлетамаҡ телевидение хеҙмәткәрҙәре, тип башланып китә хат юлдары. Һеҙгә мин, Зәлиә Тәлғәт ҡыҙы Хәсәнова, ҙур үтенес менән хат яҙам. 30 августа беҙҙең ғәзиздәрҙең ғәзиз апайыбыҙ Әлфиә Тәлғәт ҡыҙы Ҡунаҡулованың тыуған көнө. Уны ошо уңайҙан ысын күңелдән тәбрик итәбеҙ һәм йөрәк түребеҙҙән урғылған иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Гүзәл байрамында оло йөрәгенә, мөхәббәтле күңеленә, тәрән аҡылына һоҡланып ихтирамыбыҙҙы еткерәбеҙ. Ҡотло булһын, апай, тыуған көнөң, ғүмерең үтһен ғелән шатлыҡта, ҡайғы-хәсрәт күрмә, сирләмә һин, беҙ ҡалабыҙ ошо теләктә. Беҙҙең ҡәҙерлебеҙ 1971 йылда, бынан теүәл 45 йыл элек, Әлшәй районы Абдулкарим ауылында ғаиләлә 4-нсе бала булып донъяға килә. Әбдерешит ауылында 8-нсе класс тамамлағас, Стәрлетамаҡ ҡалаһына килеп, аппаратчик һөнәрен үҙләштереү маҡсатында 60-нсы һөнәрселек техник училищеһына уҡырға инә. Диплом алып, Авангард заводында хеҙмәт юлын башлай. Апайым эшен яратып, бар күңелен һалып башҡара һәм 10 йыл эшләгәндән һуң шәхси эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнә башлай. Әлеге көндә ҡала баҙарында ит менән һатыу итә. Тормош иптәше еҙнәм Марат Тәлғәт улы Ҡунаҡулов менән бик матур итеп беҙҙе һоҡландырып донъя көтәләр. Мөхәббәт емештәре ҡыҙҙары Азалия һәм улдары Марсель тормоштарының йәме. Уларҙың ғаиләләренә һоҡланып туйғыһыҙ. Береһенән береһе матур, аҡыллы балалары, һәр кешегә итәғәтлеләр, ярҙамсылдар. Һәр йыл һайын йәйге каникулдарында ауылға нәнәйҙәренә ҡайтып ярҙам итәләр. Марат еҙнәм үҙенә күрә бик тә һөйкөмлө кеше, һәр саҡ асыҡ йөҙлө, киң күңелле, йүнсел, ярҙамсыл ир уҙаман. Ҡасан барһаң да беҙҙе йылмайып ҡаршы алалар. Апайымдың ҡулдары август айы кеүек мул, йомарт. Бешкән аштары телеңде йоторлоҡ тәмле, сәйҙәре эсеп туйғыһыҙ. Апайым беҙҙе бер туғандарын ҡанат аҫтында йөрөткән ҡош кеүек һәр ваҡыт ҡарап йөрөттө. Хәҙер инде беҙ барыбыҙ ҙа ғаиләле. Шулай ҙа ул беҙҙе һаман да бәләкәй итеп тоя, ваҡытында кәрәкле кәңәштәрен биреп, ҡурсалап, һаҡлап ҡына тора. Шуны айырыуса билдәләп үткем килә. Минең киләсәк яҙмышымды хәл итеүҙә уның өлөшө ҙур булды. Мин уҡып бөткәс, үҙенең янына эшкә алып, йәшәү мәсьәләһен дә еңел генә хәл итеп ҡуйҙы. Йомарт, киң күңелле апайым бер икмәк алһа, яртыһын миңә ҡалдырып китә ине. Әлдә һин бар әле, апай. Рәхмәт кәңәштәреңә, төрлө яҡлап күрһәткән ярҙамдарыңа. Беҙ һинән өлгө алабыҙ, һиңә оҡшарға тырышабыҙ. Килер көндәрең ҡояшлы, тыуыр таңдарың аяҙ, яҡты булһын. Хоҙай үҙеңә тик шатлыҡтар ғына насип итеп, беҙҙең өсөн һине һаҡлап, бәрәкәтле мул тормошта әле нисекһең шулай күтәренке кәйеф сорнауында йәшәргә насип итһен һиңә. Ҡәҙерле, яратҡан Әлфиә апайыбыҙ, һине ысын күңелдән матур тантанаң менән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм йөрәк түребеҙҙән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Ныҡлы сәләмәтлек, бәхетле оҙон ғүмер, ғаилә именлеге, ҡыуаныслы мәлдәр һәм уңыштар теләйбеҙ. Оҙаҡ йәшә һин ерҙә, яҡты нурҙар һибеп донъяға, беҙ бәхетле әгәр эргәбеҙҙә, һин иҫән-һау ғына булғанда. Һиңә булған сикһеҙ рәхмәтебеҙ урын алһын йөрәк түрендә, шатлыҡ, ҡыуаныстар, сәләмәтлек юлдаш булһын ғүмер ғүмергә. Иң изге теләктәр менән инәйең, барлыҡ туғандарың исеменән һеңлең Зәлиә, кейәүең Илүс, кесе туғандарың Илдус менән Зинара. Хөрмәтле Әлфиә Тәлғәт ҡыҙы, һеҙ бик бәхетле кеше. Бына бит ниндәй матур, оло ихтирам менән хат яҙып ебәргән һеҙҙең Зәлиә һеңлегеҙ. Беҙ ҙә уның ихлас теләктәренә ҡушылып, һеҙгә ныҡлы сәләмәтлек, ғаилә именлеге, барлыҡ уй-хыялдарығыҙҙың тормошҡа ашыуын теләйбеҙ. Һәм улар һайлаған ер бүләкте рәхим итеп ҡабул итегеҙ. Шатлыҡ тамсылары уйнай, йәш сылатҡан бит алмаңдан. Бер үбәйем әле, апай. Аҡ сәскәләр, аҡ сәскәләр, төҫтәренә сафлыҡ йыйған. Һинең оло йөрәгеңә минең дә хистәрем һыйған. Аҡ сәскәләр бүләк итәм, булһын аҡтан яҙмышҡайым. Ғүмереңдең һәр мәлендә бәхетле бул, апаҡайым. Аҡ сәскәләр, аҡ сәскәләр, төҫтәренә сафлыҡ йыйған. Һинең оло йөрәгеңә минең дә хистәрем һыйған. Аҡ сәскәләр, аҡ сәскәләр, төҫтәренә сафлыҡ йыйған. Һинең оло йөрәгеңә минең дә хистәрем һыйған. Һинең оло йөрәгеңә минең дә хистәрем һыйған. Дорогие телезрители, на этом наша передача подошла к концу. Хөрмәтле тамашасылар, ошоноң менән тапшырыуыбыҙ аҙағына ла килеп етте. Ҡотлауҙар буйынса һорауҙарығыҙ булһа, беҙҙең редакцияға 22 58 67 телефоны буйынса шылтыратығыҙ. Һеҙҙең менән Рәшиҙә Буранбаева булды. Осрашҡанға тиклем. Стильные люди выбирают магазин InCity. Яркие модели для праздника и на каждый день. Стерлитамак, ТРЦ Арбат, второй этаж. Обворожительный. Роскошный. Неповторимый. Макияж от Снежанны Казаковой. Твой образ, твоя тайна.